Chwng aroni khobor mankha je somosto nok tangjakha, chhat twi leakage wng tongo, and twi klaimani bagwi borok rok tongo aro jodio, but the condition of house is not good, borok aro tongwi maya. However, still, member no belai hambai. Ani thani ja toitho tongo, 2018, 2019 o West Zone o 40 ta orthat 40 houses built wngkha, Khamting Bari Hatai Kotor VC o, Mandwi sub zone, Khowai zonal o 40 ta rijak kha, 43 miles under Mongiabari sub zone, North zone o 40 ta Khedachora sub zone, 40 ta Barchupara o Purbo Doluma VC, Dalak sub zone, Dolai o 40 ta East West Govindabari VC, Samonu sub zone rogo tangjak kha. Tei total a bochor ang thajing bo saka 17 crores 50 lakhs total o rang swbaijak kha. 2019, 2020 o 150 boro boro rijak kha. 30 ta West Zone o Mandwi sub zone, Khowai o 30 ta Ratanpur Village Committee under Baijalbari sub zone, Dolai o 30 ta Gandhi Para, SK Para VC, Monu sub zone o, South zone o 30 ta Bagacha Tola VC under Korbuk sub zone, North zone o 30 ta Kanpui rogo tangjak kha, aro 6 lakhs 20,000 klaiwi 9 crore 30 lakhs rang swbaijak kha bebagwi. Tabuk jora 2018 ni simi 2020 jora 26 crores 80 lakhs rang swbaijak kha. Ebong borom gwnang chini member je proshno tisaka je o nok rokni obostha bahai. Ang oro EM Tribal Welfare ni daitto naharmani ulo puilano ang thani kaisa file phaikha, file ni size dugwi ang kiri khai. Eta office ni je file, a file ni nunnotomo ekta size tongo, se mo ekta office ni file, mo mwchang bai. Nukhung Hamari scheme ni je file ang than phame, ei ani mwkhang kolopjak ekta file ang than sokoi kha tamo 25 din pori kha ang. Dino adha ghonta, 10 minute, 15 minute khe pori prai 25 din file study khe khe what is the matter? Eta birat enquiry committee thangkha. Enquiry committee o chief engineer ba bini additional CEO porjonto aro enquiry o ma nokhorkha. Tangwi enquiry nokhorkha, nischoi nokni quality ni beparo proshno kakha, additional fund ni proshno phaikha, shesh porjonto CM ebong chini Honorable EM Health bo thangwi public ni bibhinno complaint khlaiman bagwi aro thangwi ma naikhai. Tawiso jokhon file ang thani phaikha, this time I have already recommended that there should be high level technical enquiry. Additional fund only can be given if technically everything is in sound condition. Chwng aroni khobor mankha je somosto nok tangjakha, chhat twi leakage wng tongo, and twi klaimani bagwi borok rok tongo aro jodio, but the condition of house is not good, borok aro tongwi maya. However, still pressure is building up, additional fund release ma khlainai, bini bagwi the process is on. Abo jokhon enquiry nai technically abono kaham khlai khlaimani ulo, I think I will be in a position, a nok rokni position bobo hai wngkha. But at the moment, o nok rokni obostha twi klaijak. However, there is no complaint from West Zone, Khowai Zone o ban thani kono complaint kwrwi. This particular complaint has come from North Zone. Thank you.